Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Banyak orang-orang yang ingin hidup bersama dengan kita hari ini, tapi ada yang lebih cepat daripada keinginan. Idza jaa ajaluhum, kalau ajal sudah sampai, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, tidak dapat dimajukan, tak pula dapat dimundurkan walaupun sesaat. Ketika mereka yang sudah mati itu ditawarkan akan hidup sekali lagi, mereka meminta kepada Allah. Apa kata mereka? Laula akhartani ila ajalin qarib, seandainya kami diberi lagi waktu untuk hidup sejenak, sesaat saja. Maka mereka berkata, fa as-saddaqa, kami ingin bersedekah, wa akum minas salihin, dan aku termasuk orang-orang yang beramal saleh. Apa mau dikata? Takkan mungkin kembali hidup ke atas dunia. Manakala azab sudah tampak di pelupuk mata, mereka berkata, Rabbana absarna, telinga sudah mendengar, wasami'na, mata sudah memandang azab, farji'na, kembalikan lagi kami ke dunia. Untuk apa kembali ke dunia? Na'mal salihah, kami ingin beramal saleh. Inna muqinun, kami yakin seyakin-yakinnya, tapi masa itu penyesalan tak lagi bermakna. Oleh sebab itu, bila saat ini kita masih diberi Allah umur panjang, tapi ada sahabat, kawan yang berumur panjang juga tak dapat bersama dengan kita di rumah Allah ini, kerana mereka diuji Allah dengan suatu penyakit yang belum juga datang kesembuhannya. Meleleh air mata mereka, menangis mendengar suara azan berkumandang, hayya 'alas salah, tapi tak juga datang bersama kita. Ma yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala saqamin wala syaukin yastakuha, segala penyakit, susah hati, bahkan duri yang mencucuk tapak kaki, semua itu hanyalah cara Allah untuk menghapus segala dosa di masa yang lalu. Bila mereka sabar dengan penyakit itu, maka Allah berikan balasan. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah akan balas kesabaran mereka dengan amal, dengan balasan bighairi hisab, tidak akan dapat dihitung oleh satu manusia pun di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Hari ini nikmat itu sempurna dalam diri kita. Kita masih hidup bernyawa, masih bersemayam roh di dalam jasad. Badan masih diberikan Allah sehat wal afiat. Maka tak ada lain yang dapat kita katakan selain syukur dengan lidah, alhamdulillah. Kullu amrin zibalin, semua amal yang baik, walam yubda' bihamdillah, tidak dimulai dengan alhamdulillah, fahuwa aqta', maka amal itu putus, tidak bisa dibawa mati sebagai bekal menghadap Allah.
Maka khatib memulai khutbahnya dengan ucapan Alhamdulillah, sebagai ungkapan syukur kepada Allah karena diberikan umur yang panjang, badan yang sehat. Tapi nikmat terbesar daripada itu semua adalah istiqamah dalam iman dan Islam. Al-istiqamah, satu istiqamah khairum min alfi karamah, lebih baik daripada 1000 karamah. Karena karamah tak dapat menolong, istiqamah menyelamatkan. Itu yang kita minta 17 kali sehari semalam, pagi, petang, siang dan malam kita katakan, berikan kami jalan orang-orang yang istiqamah. Ihdinas siratal mustaqim. Siapa yang sudah mendapatkannya? Ada 4. Alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Para nabi, siddiqin, syuhada yang mati syahid, dan orang-orang saleh. Bukan jalan orang yang tidak istiqamah. Ada 2 yang tidak istiqamah. Allah pernah kirimkan Nabi Musa kepada mereka, dan Allah kirimkan Nabi Isa kepada mereka, tapi mereka tidak istiqamah. Ghairil maghdubi alaihim, bukan orang Yahudi, waladdallin, dan bukan Nasrani. Serentak mulut kita berkata, amin, kabulkan doa kami ya Allah. Amin, perkenankan permohonan kami ya Allah. Maka sesiapa sahaja yang amin dia ucapkan bertepatan dengan amin para malaikat, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, Allah ampunkan dosa-dosanya di masa yang lalu. Tapi umat ini dipuji bukan kerana solat Jumatnya. Bila hari ini Jumat masjid penuh, apakah Allah puji kamu umat paling baik kerana masjid kamu ramai? Bukan. Umat ini dipuji bukan kerana paling banyak wukuf di padang Arafah. Umat ini tidak dipuji kerana masjid yang besar, megah dan mewah. Umat ini dipuji Allah Subhanahu wa taala, kuntum khaira ummah, kamu adalah umat terbaik. Apa sifatnya? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Manakala kamu sanggup mengajak orang lain berbuat kebaikan, saat itulah engkau dipuji Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang salat rajin, tapi hanya untuk dirinya saja. Dia saleh, tapi dia tidak muslih. Ada orang yang membaca Al-Quran, mungkin sehari 1 juzuk, dalam sebulan dia khatam, dan setahun 12 kali. Hanya dirinya saja. Dia tidak terbaik di antara umat ini. Khairun nas, manusia paling baik, anfa'uhum linnas, yang paling bermanfaat buat orang lain. Orang beriman tidak angkuh dan sombong. Yang penting aku selamat, yang penting aku masuk ke dalam surga. Adapun anak, keluarga, sahabat, jiran, tetangga bukan urusanku. Maka mereka bukan orang yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang baik adalah mereka yang ketika beramal tidak hanya menyelamatkan dirinya, tapi juga menyelamatkan orang lain. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andai ia cukup menyelamatkan dirinya, maka dia tidak akan turun dari Jabal Thur. Dia tidak akan turun dari Jabal Nur. Ketika malaikat Jibril membawa wahyu, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min 'alaqa, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Maka cukuplah dia bertahanus di gua Hira, menunggu malaikat maut datang mencabut nyawa. Tapi Islam tidak mengajarkan sendiri selamat, mesti mengajak orang lain. Oleh sebab itu, khutbah Jumat mengajak jamaah. Suami kembali ke rumah mengajak istri dan anak. Sahabat-sahabat di tempat bekerja diajak, diselamatkan dari azab Allah Subhanahu wa taala. La yu'minu ahadukum, kamu tidak beriman, hatta yuhibba li akhihi, sampai kau sayang kepada saudaramu. Ma yuhibbu li nafsihi, sama seperti engkau sayang pada dirimu sendiri. Banyak orang yang sayang kepada sahabat, banyak orang yang cinta kepada keluarganya, tapi tak banyak yang mau menyelamatkan dari azab Allah Subhanahu wa taala. Hari ini 1439 tahun yang lampau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah diutus Allah ke atas muka bumi
hari berganti, musim berubah, tapi manusia tetap juga mengajak kepada jalan kebaikan. Wa may yartadda minkum an dinihi, sesiapa saja yang murtad kembali kepada ajarannya yang lama, fasaufa ya'tillah, Allah akan ganti biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, azillatin 'alal mu'minin, a'izzatin 'alal mu'minin, azillatin 'alal kafirin. Akan diganti Allah dengan kaum, andai kamu kembali kepada agama yang lama, andai kamu tinggalkan agama Allah, maka tetap akan diganti Allah dengan orang-orang yang baik, yang mengajak ke jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Hari berganti, musim berubah. Berakhir Bani Umayyah, datang Bani Abbasiyah. Berakhir Bani Abbasiyah, datang Bani Ayyubiyah. Berakhir Bani Ayyubiyah, datang Bani Turki Utsmani. 1924 berakhir khilafah Islamiyah di Turki. Apakah Islam berakhir? Mereka tertawa mengatakan Islam sudah berakhir. Tapi qaddarallah, dakwah Islam itu bukan bangkit di kota Makkah Al-Mukarramah. Dia tidak bangkit di Al-Madinah Al-Munawwarah, tapi dia bangkit di negeri majority bukan Muslim, di negeri Hindu. Maka lahir seorang ulama para ahli membaca Quran dan hadis. Mereka menyelamatkan anak, sahabat, kerabat mereka dari azab Allah subhanahu wa ta'ala. Amal mereka kecil dan sederhana. Selepas salat berjamaah, mereka bacakan kitab hadis-hadis Nabi yang ditulis oleh Maulana Zakaria Kandahlawi dalam kitab Fadail A'mal, keutamaan wudu, keutamaan salat, fadilah tawasaw bil haq, fadilah menyampaikan kebaikan. Kemudian dakwah itu tersebar ke atas permukaan bumi. Para ustaz, para ulama, para kiai, mereka berdakwah di dalam masjid. Orang-orang yang hatinya sudah lembut masuk ke dalam masjid, itulah yang diajak. Tapi ada yang berdakwah dari pintu ke pintu, dari satu rumah ke rumah yang lain, dengan kata-kata kasar, caci maki dan sumpah serapah. Tapi itu tak membuat mereka berhenti. Sampai hari ini umat Islam dipuji bukan kerana ia sembahyang tahajud di tengah malam, karena banyak yang mampu melakukan itu. Tapi ada yang sangat berat ketika orang berkata kasar, manakala kita ajak dia ke jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u ila sabili rabbik, ajak mereka ke jalan Allah. Mereka yang sedang berada di jalan syaitan, mereka yang hatinya sedang dipenuhi dunia, ajak mereka ke jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, tabarakallah, dakwah bersambut, maka masjid pun ramai karena hati sudah terbuka. Tapi yang membukanya itu adalah mulut dan lidah yang mengajak ke jalan Allah. Itulah yang dijanjikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayyadiyallahu bika rajulan wahidan, satu orang dapat hidayah kerana mulutmu, khairum min humurin na'am, lebih baik daripada engkau memiliki seekor unta yang merah. Unta, kendaraan yang paling mahal zaman Nabi SAW. Semua ingin memilikinya, tapi ada yang lebih baik daripada itu. Apa dia? Dapat hidayah orang lain kerana lidahmu. Allahumma hdina, beri kami hidayah. Wahdi bina, berikan orang lain hidayah kerana kami. Waj'alna sababan liman ihtada, berikan asbab-asbab hidayah kepada hambamu. Hidayah itu datang dari Allah, tapi penyebabnya datang dari lidah hamba Allah yang dhaif. Mungkin dia bukan ulama, mungkin dia bukan orang yang pernah belajar di Al-Azhar University, tapi dia sudah mengajak saudaranya. Maka inilah orang-orang yang tidak pernah popular, tidak pernah masyhur di atas muka bumi, tapi malaikat mengenal namanya. Kam min masyhurin fil ardi walam yakun ma'rufan fis sama. Berapa banyak orang yang masyhur di atas muka bumi, tapi malaikat tak ada yang mengenalnya. Tapi berapa banyak di bumi dia bukan siapa-siapa, dia tidak dipandang sebagai ulama, tapi dia pernah mengajak orang ke jalan Allah. Maka malaikat mencatat namanya. Inna alaikum lahafizin, bersama kamu mana malaikat hafazah kiraman, mulia,
katibin, menulis segala amal perbuatan. La ta'murunna bil ma'ruf, ajak umat ini berbuat baik. Wa la tanhawanna 'anil munkar, larang umat ini dari perbuatan mungkar. Bila itu tak kamu lakukan, la yushikanna ayyab'atsallahu 'alaikum 'iqaban, dikhawatirkan tak lama lagi akan turun hukuman dari Allah. Manakala hukuman azab itu datang, summa tad'unahu, kamu ramai-ramai berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah, fala yustajabu lakum, doamu tak dikabulkan Allah. Doa itu tidak dikabulkan bukan kerana minum khamar, doa itu tidak dikabulkan bukan kerana berzina, doa itu tidak dikabulkan hanya kerana tidak pernah mengajak orang lain berbuat baik, melarang orang berbuat mungkar. Oleh sebab itu, wal takum minkum, hendaklah di antara kamu ummatun, sekelompok orang, yad'una ilal khair, mengajak kepada kebaikan, ya'muruna bil ma'ruf, membawa kepada kemaslahatan, wa yanhauna 'anil munkar, melarang daripada perbuatan yang mungkar. Man ra'a minkum munkaran, sesiapa di antara kamu yang melihat kemungkaran, falyughayyirhu biyadihi, robah dengan tangan, robah dengan kuasanya. Fa illam yastati', kalau dia tak mampu, fabiyadihi, fabilisani, robahlah dengan lisan, dengan lidah, katakan kata-kata yang baik. Andai dengan lisan pun tak mampu, fabiqalbih, maka dengan hati ingkari perbuatan itu, jangan ikuti. Tapi jangan lupa di akhir hadis itu ditutup dengan kata-kata ejekan, wadzalika adhaful iman, itulah selemah-lemah iman. Ketika memilih rumah, kenapa pilih rumah yang paling kokoh? Ketika memilih kendaraan tunggangan, mengapa dipilih yang paling kuat dan cepat? Tapi ketika iman, mengapa dipilih iman yang paling lemah? Bukankah itu yang akan dibawa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala? Anak, sahabat, kerabat, tetangga, jiran tak dapat menolong. Yauma yafirrul mar'u min akhi, hari itu saudara kandung akan lari dari saudaranya. Wa ummihi wa abi, ibu akan lari dari anak, anak melarikan diri dari ayah. Wa sahibatihi wa bani, orang lari dari suami, istri pun lari dari suami. Wa bani, anak-anak tak lagi dapat ditolong. Saat itu yang bisa menolong hanya amal yang pernah membawa orang dalam kebaikan. Saat amal itu tak ada, apa yang dapat menolong di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala? Yauma la yanfa'u malun, hari itu tak ada gunanya harta, wala banun, tak ada gunanya anak, illa man atallah, kecuali orang yang pernah datang membawa apa yang ia bawa, biqalbin salim, hati yang bersih karena amal saleh, mengajak orang ke jalan Allah. Ud'u ila sabili rabbik, ajak orang ke jalan Allah bil hikmah, kata-kata yang lembut, kata-kata yang menyentuh hati. Wal mau'izatil hasanah, suri tauladan yang baik. Langkah kakimu ke masjid, tutur kata lembut lidahmu menyentuh hati orang. Andai mereka keras dan perlu berdebat, wajadilhum, ajaklah mereka berdebat billati hiya ahsan, dengan cara yang baik. Dunia ini tempat persinggahan. Dulu ada orang yang pernah kaya dan singgah di tempat ini, bernama Qarun, dan sampai masanya dia juga mati. Dulu pernah ada orang punya kuasa, pernah singgah di negeri ini, dia bernama Fir'aun, dan dia pun juga mati. Dulu ada seorang berilmu hebat, cerdas, dan dia bernama Haman, dia pun juga mati. Maka apa yang akan kita bawa? Semua yang pernah kita lakukan akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kaya mati, yang miskin pun mati. Yang berkuasa akan menghadap Allah, yang rakyat jelata pun juga sama. Yang kaya raya dengan hartanya, tapi tak satu pun ikut menyertainya. Illal ladzina amanu, yang beruntung hanya yang pernah beriman, wa amilus shalihat, dan sempat beramal saleh, wa tawasaw bil haq, mengajak orang dalam perbuatan baik, wa tawasaw bis sabr, mengajak dalam kesabaran. Orang paling rugi di dunia bukan orang yang mati muda. Orang paling rugi di dunia bukan orang yang miskin. Orang yang paling rugi di dunia bukan orang yang sakit. Orang yang paling rugi adalah orang yang pernah hidup di atas dunia tapi tak pernah mengajak umat di dunia kepada kebaikan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu
إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأتم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم وترجمان لسان القدم سيدنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على القائر الغر المحجلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المظلومين في روهينيا، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أهلك الكفرة والمشركة والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعلهم في نحورهم. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والفحشاء والربا والزنا والمنكر ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.